Við erum að taka hérna róður í plankastöðu og í þykistunni það er hægt að taka þetta frá tánum eða frá hnjánum bara þannig að við ráðum við að gera plankan vel, spenna kviðin vel inn þannig að við séum ekki að missa baki niður en við ætlum líka að passa það í þykistunni hérna en ég sé ekki að þurfa að leggjast út á hlið til að ná þessu þá annarkvist bara höfum við breiðara bil á milli fótanna eða á hnjánum með breiðara bil að því ég vill helst hafa þetta sirka þannig að ég geti haldið búknum nokkuð stöðugum en síðan þar ég held í teyguna við þurfum ekki endilega að stilla sig þannig að við höldum í endan ég finn bara svona þannig að ég sé að fá góða hreyfingu ég er að toga hérna niður og ég slaka ekki alveg á teyginni